Npaj nyob zoo txog rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab ib tsoom phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Kuj tseg tau ntev lawm uas kuv tsis tau los piav dab neeg los yog neej neeg thiab sab sij huam rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke, ua kev lom zem lawm. Yog li no, hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj me dab neeg los yog ib txoj me sab sij huam kuj yog muab tuaj ntawm ib tug me viv ncaus nyob rau hauv Nplog teb no thiab. Koj kuj sau koj txoj me neej neeg los yog txoj me sab sij huam ntawm no tau tu siab thiab ho txaus ntshai thiab ho tu siab thiab tuaj rau kuv kom kuv pab muab tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke, ua kev kawm ua kev paub. Tshwj xeeb tshaj yog peb cov viv ncaus uas tsis tau muaj txij muaj nkawm los yog tias cov viv ncaus uas tseem yog hluas nkauj yom. Yog li no, peb txhua leej txhua tus kuj ho sib cog los mus mloog tus me viv ncaus ntawm no txoj me dab neeg los yog txoj me sab sij huam ntawm no seb nws ho yuav zoo li cas thaum pib mus txog thaum xaus seb nws ho yuav txaus tu siab txaus ntshai txaus chim siab npaum li cas yom. Yog li ntawd ua ntej ntawm no kuv yuav sawv cev tas li tus viv ncaus ntawm no. Nyob nyob muaj ib hnub kuj muaj ib tug niam laus. Tus niam laus no nws kuj laus lawm, nws hnub nyoog kuj muaj li 30 tawm xyoo ntawd lawm. Yog li no, nyob nyob tus niam laus no nws kuj tau coj ib pab coj plaub leeg txiv neej yog Suav tuaj ncig txog rau hauv peb lub zos. Yog li no, kuj hais tias kuj coj cov no cov Suav no tuaj yog nrhiav hluas nkauj. Yog li ntawd cov Suav no nws kuj yog ib co hnub nyoog muaj ntshe ze li ntawm 25 26 xyoo los yog 30 xyoo ntawd xwb. Lawv kuj yog ib co tub hluas uas zoo nraug tshaj plaws li thiab. Yog li no, thaum tus niam laus no coj tuaj ncig txog hauv peb lub zos, lawv kuj tuaj ntsib kuv. Yog li ntawd, ib tug tseem hais rau tus niam laus ntawm no hais tias nws nyiam kuv lawm. Yog li ntawd, kom tus niam laus no pab hais thiab pab ntxias kom kuv nyiam nws thiab kom kuv yuav nws. Yog li no, thaum no tus niam laus no kuj tau hais rau kuv hais tias, nug kuv hais tias kuv lub npe hu li cas thiab kuv ho yog xeem dab tsi. Kuv kuj tau qhia tag nrho rau tus niam laus no. Yog li ntawd tus niam laus no thiaj li tau hais rau kuv hais tias, yog li, yog tias kuv tsis xav li cas no es ib tug tij laug ntawd nyiam kuv lawm es kuv ho puas kam nyiam nws thiab kuv ho puas kam muab kuv tus xov tooj rau nws thiab kuv ho puas kam tham nws. Yog li no, thaum no lawv kuj yog cov tub hluas zoo nraug ntxiag loj siab. Kuv kuj hais rau tus niam laus no hais tias kuv nyiam kawg tab sis ntshe tsam lawv tsis nyiam kuv xwb. Yog li no, tus niam laus kuj hais li ntawd, kuj muab kuv cov lus no pem hais rau Suav tag. Yog li ntawd, tus niam laus no thiaj tseem coj cov ntawd nrog kuv peb los mus ntawm peb tsev, thiaj li tau los mus nrog kuv niam kuv txiv tham tag. Yog li no, kuj tau hais nug kuv niam kuv txiv hais tias yog hais tias lawv ho xav yuav kuv ne, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho puas yuav kam. Yog li no, kuj muab hais lo lus tag nrho, hais tsis dag. Lub sij hawm ntawm thaum no, kuv niam thiab kuv txiv peb nyob puag pem toj siab. Peb yog ib tsev neeg uas txom txom nyem tag zog li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog tau muaj kuv ib leeg ntxhais xwb, kuv yog tib tug ntxhais, ho kuv muaj peb tug nus xwb nawb. Nyob rau lub sij hawm ntawd peb txom txom nyem, yog li no kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau hais rau kuv hais tias, thiaj tau hais rau cov Suav los yog tus niam laus no hais tias, nkawd kam kawg, nkawd tsis xav li cas, tab sis Tseem ceeb ces kom nug kuv xwb seb kuv ho puas nyiam. Yog li no, thaum no tus niam laus no kuj los nug kuv hais tias ua li kuv ho puas nyiam thiab. Yog li thaum ntawd nyuam qhuav sib pom thwj dheev xwb tab sis xyov yog ua li cas rau kuv lub siab, kuv ho yuav mus kam yooj yim tag npaum. Kuv kuj tau teb hais tias kuv los kuj nyiam. Yog li kuj nug ntxiv hais tias yog yuav ne kuv ho puas kam. Kuv kuj tau teb hais tias yuav los kuv yeej kam thiab. Yog li no lawv kuj coj kuv mus ncig ncig nrog lawv ncig ncig ua si tau li ob peb hnub. Rov qab los txog tsev thaum no ces tau loo los sib yuav lawm. Ces thaum los sib yuav los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv tham, ces lawv sau nqi mis nqi no los yog nqi taub hau ntawd yog 30 lab lawm thiab ho yuav me ntsis nqaij los yog yuav npua tua tej ua ib pluag noj muab wb txiv ua niam txiv. Yog li no thaum los ua nqaij noj ntawd tab sis Suav no Suav yog ib haiv neeg uas qia dub heev. Suav them tej ntawd rau kuv niam thiab kuv txiv tag, ib yam dab tsi tshaj tau hu tau hais tias txij li kiag li ib hnab ntsev los ib hnab peeb nua nce mus, Suav yeej tsis kam yuav los ua noj thiab Suav yeej tsis kam yuav ntxiv li lawm. Yog li no thaum no kuv kuj xav tias nyaj tsis muaj dab tsi thiab, yus los tsis paub lawv lus, lawv los tsis paub yus lus thiab ces ntshe coj lawv tsis nkag siab xwb. Yog li ntawd thaum peb ua nqaij noj tag, muab wb txiv ua niam txiv tag, yog li no kuv tus txiv Suav ntawm no nws kuj tau mus khiav ntawv mus ua ntaub ua ntawv. Wb kuj nyob ua ntaub ua ntawv tau li 20 hnub kiag ntawd, ces ntaub ntawv txhua tsav txhua yam kuj tiav tag nrho. Yog li no thaum kuv yuav nrog Suav mus lawm tiag tiag ces kuv tau hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kom lawv nyob, kuv mus ib rooj teb deb deb ntshe yuav ntev ntev kuv mam li rov tau los saib kuv niam thiab kuv txiv. Yog li no kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv los kuj yog tus ntxhais hlob xwb, kuv peb tug nus los tseem yau. Yog li no nkawd thiaj tau quaj quaj rau kuv thiab hais tias nkawd tsis xav kom kuv mus ib lub neej deb deb los kawg tias kuv mus lawm ces puas chawj, kom kuv mus kuv rau rau siab mus khwv kuv lub neej thiab kuv hlub hlub kuv tus txiv es kuv mus xyoo puas, kuv rov los xyuas kuv niam thiab kuv txiv nkawd vim nkawd yug tsis muaj leej twg li, muaj kuv tib leeg yog ntxhais xwb nkawd hlub hlub kuv heev li. Yog li no thaum yuav mus kuv niam peb thiaj tau sib qawg quaj kuv kuj tau mus lawm. Yog li ntawd thaum kuv mus txog kiag rau hauv teb chaws Suav los yog hauv Suav teb, ces sim neej no ib tsoom me viv ncaus, kuv mus poob nthav rau Suav teb, ces tsis yog hais tias kuv mus ua nyab zoo li kuv mus hauv ntuj txiag teb tsaus lawm xwb. Kuv mus poob nthav rau hauv xwb ces thiab thov txim ntawm uas tsis tau hais ib qho, kuv tsis tau hais ib qho ua ntej qhov no yom. Thaum uas wb sib yuav tau ntawd nyob ua ke ntawd nws yeej tsis nrog kuv pw li. Yog li no kuv kuj tsis xav li cas rau nws thiab. Kuv kuj hais rau nws hais tias kuv kuj xav twj ywm, kuv tsis paub nws ib lo lus li, nws los tsis paub kuv ib lo lus li. Kuv kuj xav tias ntshe tej zaum yog luag tos kom txog vaj txog tsev rau mam li pw los yog ua cas. Yog li no thaum uas wb mus txog ntua rau hauv Suav teb lawm, ces lawv muab yus kaw nkaus rau ib lub me nyuam hoob, kuj muaj txaj tib si mas. Yog li no lawv muab yus kaw kiag rau hauv xwb, thaum twg tav caij noj tshais ces lawv nqa los rau yus noj, tav caij noj su lawv nqa rau yus noj xwb. Yog li no kuv tus txiv ntawm no nws kuj ua li no rau kuv tau li ib lub hlis. Nws kuj nrog kuv pw tau li ib lub hlis ces nws ntshe yog nws ho muab kuv muag tau los yog ua li cas, ho muaj ib tug thaub Suav laus laus txawv txawv, tuaj thauj kuv mus lawm thiab. Ces kuj ho thauj kuv mus kaw rau hoob tom ntej lawm thiab. Yog li ntawd, thaum thauj kuv mus, kuv mus yuav thaub Suav laus laus ntawd lawm, lawv muab kuv muag toj mus. Yog li no, thaum ntawd kuj yog tib co Suav laus laus txaus ntshai. Yog li ntawd lawv muab yus kaw rau hauv ib lub hoob. Ces thaum ntej lawv kuj ho sis tias yuav li yus hais thiab. Thaum ntej yus kam lawv kuj nrog yus pw, yus tsis kam lawv kuj tsus thiab. Tab sis thaum muab kuv muag mus rau ntawd lawm, ces koj yus kam tsis kam, yog yus tsis kam ces lawv muab yus ntaus thiab muab yus khi. Yog li no, thaum no kuv ntshai heev. Sim neej no kuv yeej xav hais tias kuv yeej tsis muaj hnub yuav dim txoj sia. Kuv yeej xav hais tias ib hnub twg kuv yeej tuag rau hauv lub tsev hauv xwb xwb li. Yog li no, cov Suav no lawv coob coob, lawv muaj peb plaub leeg liam, ib tug los nrog yus pw tag, ib tug ho los pw. Thaum ntej ces pw zoo zoo xwb na. Dhau kiag qhov ntawd ces lawv muab yus zaum rau ib lub rooj. Lawv muab yus khi tes khi taw, nrhab tes nrhab taw. Ces lawv xam maj los npuaj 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 yus qhov chaw mom los yog yus qhov khoom ntawd. Thaum ua ob liab ploog lawm, lub sij hawm ntawd ces yus yeej xav hais tias ua cas lawv ho tsis ua kom yus tuag kiag, ua cas lawv ho yuav ua tsis txom yus tag npaum li. Yog li mob thiab tsis mob, lawv kom ua ob liab ploog lawm ces lawv mam li ua, lawv mam li nrog yus pw. Yog li no, thaum no ib lo lus los yus tsis paub, dab tsi los yus tsis paub li. Ces yus ces tsuas yog tau lub quaj hu ntuj hu teb, hu niam hu txiv tas zog los tsis muaj ib tug twg yuav hnov, tsis muaj ib tug twg yuav pab tau. Yus thov Suav npaum li cas los Suav tsis paub yus lus, yus tsis paub Suav lus. Ces Suav yeej tsis tsum li thiab. Thaum no kuj ua li no mus tau los, thaum ntawd twb los tau li ob lub xyoos lawm. Yog li no ces kuv xav hais tias xyov kuv yuav ua li cas kuv thiaj dim. Yog li nyob nyob zoo li ntawd kuv kuj maj mam yoog maj mam yoog los mus. Yog li ntawd txhua txhua hnub mas lawv mus hauj lwm tag, lawv yeej muab kuv xauv rau hauv tsev xwb. Yog li ntawd hnub no hnub ntawd yog xyov yog vim li cas tej zaum yog yuav quaj thov dhau lub ntuj thiab daim av hlub yus pab yus los yog ua li cas. Hnub ntawd lawv mus hauj lwm tag lawv tseem tsis nco qab xauv qhov rooj lawm. Kuv thiaj li tawm tau mus, khiav tau mus, khiav tau tawm hauv lub tsev ntawd mus. Txog ib cheeb tsam ntawd kuj muaj ib tug niag viv ncaus los yuav txiv los nyob rau los Nplog teb los tib yam nkaus li kuv no thiab. Ces kuv ho mus tau thiaj tau mus nug nws hais tias tus me viv ncaus, ua li cas nej los yuav txiv Suav ho zoo li cas xwb? Ces kuv piav piav kuv tag rau nws, ces nws kuj piav nws tag rau kuv thiab. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias tus me niam hluas los yog tus me viv ncaus, peb los yuav txiv tsis zoo li koj hais ntawd koj. Peb los yuav txiv yog los yuav lawv tiag tiag, lawv hlub peb tiag tiag. Me tub me nyuam los peb yeej muaj, lawv hlub peb. Yog li ntawd, thaum no kuv thiaj mam paub kiag tias lawv yog lawv muab kuv muag lawm xwb. Yog li no, tus me viv ncaus ntawm no, nws thiaj li thiab kuv thiaj sib tu tswv yim. Muaj hais niaj hnub nim no, xyov kuv yuav ua li cas thiaj li pauj tau tus niam laus los yog tus viv ncaus no lub txiaj ntsig rov qab rau nws. Thiaj li thiaj tau khwv tswv yim muab kuv zais. Yog li no, thaum muab kuv zais tag ntawd ces tsis muaj neeg lawm. Ces kuv thiaj li tau thov tus me viv ncaus ntawm no, nws hais tias txawm li cas los kuv tag hauv kev lawm, kuv tsis muaj hauv kev mus, kuv thov nws pab kuv. Es kuv thov nws qiv nws ib qho nyiaj rau kuv kom kuv los tawm rau teb chaws Nplog no. Yog li tus me viv ncaus ntawm no los nws kuj yeej hlub kuv thiab, nws thiaj li tau muab nyiaj rau kuv ntiav tsheb los. Yog li ib lo lus Suav los yus tsis paub li. Thaum kuv los los txog rau ntawm ciam teb, thaum kuv tus txiv no, thov txim uas tsis tau hais, thaum kuv tus txiv no wb mus mas, wb mus txog ntawd ces wb mus mus tsoo hav zoov mus lawm xwb. Yog li no, thaum kuv rov qab los txog rau ciam teb ntawd, tub ceev xwm Suav thiaj li tau muab kuv khuav ci, kuv tsis muaj ntaub muaj ntawv. Yog li no, kuv thiaj li, cov nyob ntawm ciam teb ntawd mas lawv yeej paub lus Nplog li thiab. Kuv thiaj tau hais rau lawv, tab sis lawv paub lus Nplog tsis tseeb, lawv paub rog rig, lawv tsuas paub hais tias yus nyob qhov twg mus thiab yus yuav mus rau qhov twg xwb. Yog li no, kuv thiaj tau hais tias kuv nyob Nplog teb tuaj, tab sis kuv raug lawv yuav thiab raug lawv muag mus es kuv khiav tawm los xwb, es kuv yuav rov qab khiav los mus rau Nplog teb. Yog li no, lawv hais rau kuv hais tias yog li kuv yuav mus tsheb los yog kuv yuav mus nyoob hoom rov qab mus rau Nplog teb los kuv yeej tsis paub ib lo lus li. Yog no, thaum lawv hais ntawd rau kuv los kuv yeej tsis paub ib lo li, ces hais mus hais los ces kuv hais los lawv tsis nkag siab, lawv hais los kuv tsis nkag siab li. Ces o, nyuaj nyuaj li lauj, ces kuv xuas xuas hauv kuv lub hnab, ho muaj ib daim niag ntawv. Yog li ces kuv tias hais lus nyuaj dhau lawm, ces kuv piav tes, es kuv muab kuv daim ntawv ntawd nws tais tau ua ib lub nyoob hoom. Ces kuv tau hais rau, thiaj tau muab rau cov Suav ntawd hais tias kuv yuav mus lub zoo li ntawd mus. Yog li no, cov tub ceev xwm Suav ntawm no lawv thiaj tau xa kuv los thiab kuv yeej tseem nco tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus xov tooj. Tab sis thaum sij hawm kuv mus txog rau Suav teb, lawv tsis pub kuv siv ib lub xov tooj li. Xov tooj los muab cuam pov tseg tag, thiaj li tseem yog hais tias poob hauv ntuj txiag teb tsaus. Yog li no, ces thaum lawv muab kuv xa los txog, kuv yog nyob hoom los txog rau hauv nroog Vias Cas, kuv thiaj li tau qiv xov tooj, ntaus xov tooj hu rov qab rau kuv niam kuv txiv. Lawv thiaj tau tuaj tos kuv lawm, thiaj tau tuaj, kuv niam thiab kuv txiv tau tuaj tos kuv rov qab los tsev. Yog li no, thaum kuv pom dheev kuv niam thiab kuv txiv, ces kuv zoo siab los zoo siab ua luaj, tu siab los tu siab ua luaj. Ces kuv tsa suab hlo quaj mus khawm kuv niam thiab kuv txiv lawm xwb. Kuv zoo yam nkaus li tus neeg uas tuag sawv hauv lub qhov tuag rov qab los. Suav txij li kuv mus poob nthav rau Suav teb ces zoo li yog kuv yeej xav hais tias kuv tus kheej tuag lawm xwb, kuv yeej tsis muaj hnub yuav tau rov qab los ntsib kuv niam thiab kuv txiv. Yog li no, hnub no kuv tau rov qab los ntsib kuv niam kuv txiv mas tu tu siab zoo siab, tab sis luag tsis taus li, tsuas yog tias quaj xwb nkaus. Yog li no, kuv quaj quaj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces peb kuj sib qaug quaj thiab, ces peb kuj los tsev, rov qab los mus ntawm peb lub tsev. Kuv kuj tham teeb meem txhua tsav txhua yam tag rau kuv niam thiab kuv txiv. Yog li no, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub kuv, ces nkawd thiaj tau muab ib tug nyuj los hu kuv plig. Txog niaj hnub nim no, kuv tseem ntshai qees. Yog li ntawd, tus viv ncaus no, nws txoj me neeg los yog txoj me sab sij huam ntawm no, kuv kuj muab tham los xaus li no lawm xwb mog ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias lwm zaus yog hais tias muaj txoj tshiab, peb mam li rov qab los sib cog mloog ua ke. Yog li no, kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj tus ua me viv ncaus uas koj tseem sau koj txoj me sab sij huam los yog txoj me neej neeg ntawm no tuaj rau kuv tham thiab. Yog li ntawd, kuv kuj muaj lus zoo siab thiab ua koj tsaug ntau ntau. Tab txawm yog koj lub me neej nws yuav zoo li no los koj yog ib tug neeg zoo zoo, koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, Hnub no koj li thiaj li tau dim ntawm txoj kev tuag los yog hais tias dim ntawm haiv neeg los yog cov neeg siab phem los lawm. Kuv kuj zoo siab thiab ua koj tsaug ntau ntau. Yog li ntawd, peb ib tsoom me viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus, yog hais tias peb leej twg nej leej twg ho yuav mus ua lub neej nyob rau Suav teb los yog lwm lwm lub teb chaws los tib yam nkaus, yuav tsum ua zoo saib. Thaum kawg yus thiaj tsis puas tsuaj, thaum kawg yus thiaj li mus tau lub neej zoo los mog. Yog li no, kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb. Lwm zaus yog muaj txoj tshiab peb mam li rov qab los sib ntsib ua ke dua. Nej txhua leej txhua tus nyob zoo.